Antu mugwanja kuma ntere cia Matakiri Tharaka ni bonekete nindi kwithirwa baratonya cukuru cia secondary nyuma ya kuthiria magerio ya KCPE. Aciari nabo nindi bagititerera bariritania batina mbecha kumania na goro ya uturo, bakuromba thirikari gucwa bura nindi yabatethia kenda na ba nindi bomba kwithira bagita na mbere na mathomo yo ya bura. Paul wa Kabithi otumenyithia. Kuri muthenya gwe mthirira maratere ngina mbutu ino ya maabitha mokari kuma bwa Matakiri barathi gukuthakuthia micii ira yina aana batakuthi cukuru. Munini wa cibu wa Matakiri location Bwana Festus Kirema akiaria na andiki ba ndeto. Aciari kiri miji ithatu ya inu tukugwete, ina kumwe twi tukethira ana, muciari, either mwekuru airaramika i mwene atakuria mbecha, na kungi akauga, umwe agatwira nairite bamwe, baa bangi bakurega, kou nukuthi ukethira kumwe na aciari bena thina, na kuu kungi na ana bena thina. Lakini muji umwe tuthire twethira muciari kana muji, mwene muji nathire kabonokia na mwekuru, koguo gwa atiendelea na kuria bici, ana bakara muji. Na kiri aciari bara bombite gwikirwa nkononi, bamwe bakithiria untu ubu bumanitie na kuumia nthonti kiri muciari umwe. Gutwika ana bakwa batii cukuru, ndagwatire secondary, primary, na nwani nka pekee gwata. Indi niu ndarigara bwa nkaita bana nontu nkwinyire kibichi, nontu na ng'ina mwana atiri ku, nkarigara ta nkurutha na mwana, ana aba, twi na ng'ina uria tubutiere nwe. Ng'ina barukire, agwatire njira athi kwa muntu, gutikinya ugasukumana na. Nio ndiratigitirie, lakini bici ino ya cukuru, kethira ni nditongithagia. Ino nda cukuru bici 12,000. Ii. Ntungatagira na baba bakwa ndi ninka, ithe ari ogo, lakini athia wira, ni guntu nagu naturanagia nani. No nio ntungatagira ana. Bau bangi nda nabo cukuru thaino, ndina balance ya 4,000 cukuru, na magana mega na guntu kwa magerio ndaringana igakinya 6,000. Ira ndi nacio cukuru bici. Ungi no akire mwaswe gucokia mwana cukuru nontu bwa mutaratara gwa imbia wa CBC. Class 6, aumire class 6 riria gutari na CBC. Indi gwatuika thaino akathi kiracini, ndathi ndaurithiria, gwituika athi kiracini, CBC ni kuruthata, CBC iriku, ationa kirasi giocoka. Ndoria munene, ina ata nkurutha? Munene ambira, ti anthi nkurithirie, nkwire bwa gumba kurutha. Endaa kuthi mbandikithia mwana uyu, andi agererie kwa DC, keigua gukiumbika. Ntie mbeca, inthi ya kibuti, nio ntie munda kinya gwa kurima. Aciari bangi nabo bakithiria ika beterete kwarirua i kirundu wa mwathani wegua baire aana bao cukuru kana bakare mucii. Na ugwe ikuringana na makwatho na gwitikio bwa ndini yao ya Kabonokia. Ruta mwana cukuru. Ii. Kwajua ndathi Kabonokia na Ngai amboria. Indi nthingataa watho bwa Kristo. Buria Kristo akambira ibu nthingataga. Bwa kirundu no Ngai, gwe Ngai akwariria maya muntu atimenya mantu maku mwa wariritue Ngai. Twera nari nkomani, Murungu omba kumuruta, riria athi kanisani kwe, erutha buria kirundu ikumwira, no kana ende achoia kwaria na kirundu kairi, we ikamwitigiria acokia na cukuru. Indi kuringana na aana aba bakionekania bena nkumba inene ya gucoka cukuru. Sijakataa kuenda shule, baba ndiye hajatupeleka shuleni. Aciari aba indi bakwirigirwa gukinyithua kotini ya mutaa wa Marimanti muthenya gwa runi kingo bomba kurugurirwa nthitango. Terete kwirwa kotini, na antu bonthe baria bomba kuba batirite aana bao cukuru mwanka au nkubaromba baire aana cukuru nontu tukabujira na tukabwira kotini na bukaona njara ya sheria. Nkiripotera Weru TV kuma ntere cia Tharaka, Peter wa Paul, Ugwa Kabithi. Akari ba